Perang Israel-Palestina tidak hanya membawa duka bagi manusia, tetapi juga hewan-hewan peliharaan. Menurut laporan dari Organisasi Perlindungan Hewan, banyak kucing dan anjing yang menjadi korban perang Israel-Palestina. Kucing dan anjing tersebut terkena tembakan peluru, terjebak reruntuhan, dan kelaparan. Perang Israel-Palestina telah menyebabkan penderitaan bagi banyak makhluk hidup, termasuk hewan-hewan peliharaan. Mari kita doakan saudara kita di Palestina dan hewan-hewan peliharaan kita segera mendapatkan pertolongan.